Très bon début de semaine, auditeurs de Radio Horizon. Voici les titres du journal. La société civile togolaise s'engage pour les réformes et la décentralisation. L'Office togolais des recettes familiarise la douane et les impôts. Comment expliquer le manque de confiance et le mensonge dans certains couples? Les réponses dans ce journal. Radio Horizon à Thiévier sur 101.1. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonsoir à vous tous. Voici le développement des titres du journal. L'Office togolais des recettes OTR, région maritime, a organisé samedi un match amical entre ces deux divisions, douane et impôts. La rencontre s'est déroulée au stade Dr Kaolo de Thiévier et s'est soldée par la victoire de la division des impôts 2-1 sur la division des douanes. Objectif, familiariser les deux registres pour une meilleure intégration des commissariats des douanes et impôts. Madame Adokba, ici épouse Woto, chef division des impôts région maritime. Le match a été très intéressant. Ils se sont décacassés très bien. Tout le monde s'est débrouillé et je ne comptais pas les voir comme ça, mais je trouve que j'ai aussi de bons footballeurs. Ils ne sont pas seulement là à traquer les contribuables et autres, mais on sait aussi jouer, on sait aussi faire des jeux. C'est bien et puis la collaboration a été très, très bonne. J'ai trouvé qu'ils se sont vraiment noués dans cette situation-là. Madame Adokba, ici, chef division des impôts OTR, région maritime. Je vous propose également d'écouter Daniel Panté, agent senior chargé de recouvrement, coach de l'équipe des impôts. Satisfaction pour toute l'équipe de l'OTR maritime Thiévier, surtout pour les impôts, parce que ce n'est pas de nos habitudes de sortir le samedi ou bien le week-end pour ces genres de manifestations. Aujourd'hui, ce n'est qu'un sentiment de satisfaction. Ce ne serait que de motiver les agents en organisant ces genres d'événements pour que le stress des bureaux puisse être un peu éliminé avant la reprise des services pour les semaines à venir. Daniel Panté, chargé de recouvrement à OTR. Nutuga Romaric Yaokuma est agent de contrôle douane d'Aviemodi et capitaine de l'équipe des douanes. Nous l'écoutons. Au fait, ce n'est pas une compétition, c'est juste un match amical entre nous, les agents du même office. L'essentiel qu'on a terminé le match en beauté, il n'y a pas de blessés. On remercie Dieu. On nous a gagné 2-1. L'essentiel, c'est de marquer cette journée tellement spéciale pour nous, les agents de l'Office togolais des recettes. La douane a perdu, on a gagné la douane 2-1. Il n'y a pas de souci. Notre slogan, fédérer pour bâtir. Donc ça, c'est une fédération entre nous. Donc ce n'est pas un match qu'on a organisé entre secteur ou bien service par service. C'est un match qui est entre nous au sein du même office. Nutuga Romaric Yaokuma, agent de contrôle douane OTR d'Aviemoni. La voix du Zion. Après les régions Kara et Centrale, la consultation régionale des organisations de la société civile sur la décentralisation et les réformes a eu lieu vendredi à Thiévier. Cette activité est une recommandation issue d'une table ronde organisée par 5 associations de la société civile le 19 mai dernier à l'Agora Senghor de Lomé. À Thiévier, 40 organisations de la société civile ont pris part à cet atelier pour s'approprier leur rôle dans la mise en œuvre des réformes et leur participation effective au processus de décentralisation au Togo. Docteur Afo Sabi Kasséré, enseignant-chercheur à la faculté de droit public de l'université de Lomé, a été facilitateur à cet atelier. La société civile a toujours été et continuera d'être un acteur indispensable, un grand acteur dans les actions de développement. Il revient à la société civile d'infléchir véritablement les décisions qui sont prises par les pouvoirs publics, par les décideurs, et que ces décisions-là reflètent plus possible les besoins des populations. Dans cette perspective, lorsque la société civile agit avec efficacité, eh bien, ça permet véritablement que les décisions prises par les pouvoirs publics répondent réellement aux attentes des populations. Dans cette perspective, il est important que la société civile elle-même maîtrise en réalité les rouages des questions de décentralisation et autres, afin de pouvoir communiquer véritablement là-dessus. Quel est alors le rôle des organisations de la société civile dans la décentralisation au Togo? D'abord, il faut remarquer qu'il y a un besoin de la décentralisation. On sent cette soif-là de la décentralisation. Et donc, la décentralisation qui est lancée depuis 1998, qui a été renouvelée en 2007, mais qui n'est pas encore effective, témoigne d'une sorte de ralentissement ou en tout cas des difficultés qu'il faut certainement lever. Et la société civile peut justement contribuer à lever les obstacles, peut contribuer à faire bouger les lignes. Pour que cet idéal soit réel, il faut que la société civile togolaise soit unie et recyclée davantage. Pour les organisations de la société civile, c'est de s'outiller, hein, comme ça a été fait, demander à quelques personnes ressources de venir communiquer sur un certain nombre de thématiques dans le domaine social, dans le domaine de l'éducation, enfin dans tous les domaines de la vie de l'État, de sorte à disposer des bonnes informations, bons éléments sur la base desquels on peut communiquer et agir sur le terrain pour que les populations soient soulagées dans les besoins. Si la société civile n'est pas véritablement outillée, il lui serait difficile de pouvoir agir parce qu'on agit bien que quand on maîtrise une chose. Et la société civile doit également s'organiser et être crédible. Les organisations de la société civile sont plus portées sur la recherche de financement. C'est bon, mais il faut qu'il y ait également une organisation. Il faut qu'il se dégage un mouvement de la société civile. Et de sorte que sur des questions données, on puisse entendre la voix de la société civile. Lorsqu'on veut voter une loi, ben, la société civile doit se faire entendre, dire à peu près quelle est sa position et même agir également pour que les décideurs puissent infléchir leur position dans le sens d'une meilleure prise en compte des besoins de la population, parce que là, c'est la société civile qui est au fait, hein, de la réalité même de ces populations. Elle est fondée à faire prévaloir son expérience du terrain. Docteur Afo Sabi Kasséré, enseignant chercheur à la faculté de droit public de l'université de Lomé. Cuisian Baba, directeur exécutif de l'ONG Azir Plus, membre du comité d'organisation de la consultation de Tsévié. Nous l'écoutons. Des réformes sont amorcées au niveau de l'État et depuis, ce sont des partis politiques qui se relaient sur le plateau de télévision ou de radio pour évoquer leurs sentiments, et ainsi de suite, sans prendre en compte les préoccupations de la population à la base. De plus, ces partis politiques ne se retrouvent pas entre eux pour réfléchir et adopter des positions consensuelles, réalistes, et surtout dans l'intérêt de la population. Et donc, nous avons remarqué que jusque-là, la société civile se met à marge, alors qu'en réalité, elle doit jouer son rôle de veille et d'éveil, donc faire en sorte que son opinion aussi soit prise en compte. Cuisian Baba, directeur exécutif de l'ONG Azir Plus. Les réactions de quelques participants à la fin de la consultation. Nous, les OSC, on a fait ressentir nos besoins. La population à la base n'est pas informée sur les réformes. Nous pensons que nous devons porter cette information jusqu'à cette population-là. Mais nous devons être aidés par les médias. Ces populations ne sont pas informées sur les aspects des réformes, la portée. Ils savent seulement que les réformes, c'est le mode de scrutin, le nombre de mandats et c'est tout. Pour eux, ils ne font pas de la politique et ils sont restés chez eux. Il va falloir que toute la population s'y mette. Les réformes, c'est pour tout le monde. Ça va de l'intérêt de tout un chacun. Et donc, nous sommes contents de cet atelier-là. D'emblée, je tiens à dire que certains mots-clés sont sortis et qui sont très importants. Le consultant, dans ses propos, a dit qu'en matière de réforme, c'est une chose primordiale pour tout État qui veut le bien de ses populations. Mais j'ai aussi constaté que les organisations de la société civile qui étaient présentes étaient très motivées et très intéressées par cette question de réforme. Ça peut dire que de façon uniforme, les gens sont pour les réformes. Le rapprochement des élus à la communauté à la base, l'implication des populations aux prises de décision, la crédibilité de la chefferie traditionnelle, la réorganisation du domaine de la santé et de l'éducation sont quelques-unes des recommandations de l'atelier. Notons que cette rencontre régionale a été organisée par le Mouvement pour l'émergence et la prospérité, Agir Plus et le Conseil national de la jeunesse, région maritime. La Voix du Zion. La question du journal, comment expliquer le manque de confiance et le mensonge dans certains couples? Dogno Thomas, enseignant à la retraite. Tout d'abord, je dirais que c'est le monde qui est corrompu aujourd'hui. Il y a trop de pourriture dans le monde. On ne fait plus confiance à qui que ce soit, même Dieu qui nous a créés. On ne croit plus en Dieu, on ne craint plus Dieu. On se dit qu'il n'y a rien dans le monde, on peut faire de n'importe quoi sans conséquence grave. C'est ça qui fait que aujourd'hui, on se trompe et on se laisse tromper aussi par les partenaires de l'autre côté. Je dirais encore que c'est l'avidité de gagner le renommée, d'être vu par le monde. On est avide d'argent, de pouvoir. C'est ça qui fait que, au lieu de se consacrer aux idéal fondamental du mariage, on laisse du côté carrément cette idée sacrée, ou bien cette union sacrée, ou bien le fondement de ce mariage, et on fait autre chose. Et peu à peu, on divague carrément. Et c'est ça qui fait que on se trompe. Chacun trompe son prochain pour gagner ce qu'il a comme objectif. Comment les jeunes doivent-ils faire le choix de leur conjoint? Pour faire un bon choix, il faut vraiment étudier le partenaire et mettre du temps en fiançailles pour cette étude préliminaire. Si vous n'avez pas fait cette étude préalable, vous risquez de faire un mauvais choix. Donc, on doit avoir la patience, et la sagesse. Il faut s'approcher aux aînés, surtout ceux qui ont leur mariage stable, ceux qui ont des foyers stables. Il faut s'approcher d'eux, demander comment ils ont pu faire leur choix. Vous pouvez même leur confier que vous avez vu un tel homme ou bien une telle fille et vous avez envie de l'approcher pour lui parler de votre mariage. Ils vont vous donner des conseils. Au lieu de faire son choix dans les rues sans le consentement des parents ni les aînés, et vous risquez de tomber dans les erreurs comme d'autres en ont fait. Nous remercions Monsieur Daniel Thomas, enseignant à la retraite, pour toutes ces informations. C'est la fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. La société civile togolaise s'engage pour les réformes et la décentralisation. L'Office togolais des recettes familiarise la douane et les impôts. Comment expliquer le manque de confiance et le mensonge dans certains couples? Les réponses ont été données dans ce journal. Et nous vous quittons avec cette citation. Si quelqu'un vous dit qu'il est autre moyen de faire fortune que par le travail et l'économie, fuyez-le, c'est un imposteur. Travaillez, travaillez, travaillez. Prenez de la peine et travaillez. Messieurs, dames, au revoir et bonne nuit à vous tous. À demain, dormez bien. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖolawo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, míede gbe na mi eye míeda akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Kema ɣeyiɣi ade be míatsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Ameɖivlo Sylvain agblɔ wo eye Gaëtan Amuzu awɔ mɔɖaŋudɔa. Míase nyatakakawo. Red Plus hatsotsoa ƒe ŋkeke etɔ̃ tutuɖo si wòde tomea ewu nu nyitsɔ memle ɖe agbe. Amegbetɔ ƒe ɖiɖiɖeme ekpea ɖe eƒe lãmesẽ menɔnɔ ŋu, eya ta wòle be míalé be na míaƒe howɔwɔ vivivowo. Amlɔkɔedɔwɔƒea le ƒugonutoa me OTR Maritime ede nɔvi kadede fɔbɔl kametete aɖe dome nyitsɔ memle ɖe agbe va yi. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Abe ale ye mele gblɔm le nyatakakawo me la, Red Plus hatsotsoa ƒe ŋkeke tɔ̃ tutuɖo si wòde etome na nyakakadɔwɔlawo le Tsievia ewu nu nyitsɔ memle ɖe agbe va yi. Tutuɖo sia si ƒe taɖodzinue nye nyakakadɔwɔlawo hehe ɖe changement climatique alo dzɔdzɔme ƒe tɔtrɔ ŋu wu nu nyuie. Aƒenɔ Dangbo Ayele Ifosi, Red Plus hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, eɖe nume ku ɖe tutuɖoa ƒe taɖodzinu. Ame gbogbo ɖewoa radio le wa si. Nyakakadɔwɔtɔwoa, woawoe kakana nya na wo. Egɔme ne ewɔ information ne nya ɖe le ke mi mu nyɔ wɔ la gblɔe na mi. Donc ami ke ŋgba ame ɖe la va gblɔ nya ɖe na mia, ela nyɔ be amea ba dzo se nua gɔme. Ke wa na amea va ma dzo va nɔ gblɔ nya bu. Donc enua ŋuti mi kpɔ be ele vevie ɖe be míatsɔ nya va woa gbɔ tutu gbã ne woatsɔ woadza woase gɔme. Comme ça wola te wɔ dɔ kudo mí ke après wola te nya leke wola te va kankan nya ɖoa. Egɔme bena míabe radio koe tu le míabe kɔƒewo me alo zone kewoe didi vi ɖea woawo sena radio donc ele vevie ɖe ŋutɔ na mí be míate sɔ nya va woa gbɔ míaɖe nuwo gɔme nɔ ne woatsã woate trɔ trɔtrɔe va mia gbɔ lo. Donc susu ke na ye tutu ɖo ya ye wa. Esiae nye aƒenɔ Dangbo Ayele Ifosi Red Plus hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖe. Aƒetɔ Atakuna Blaise Red Plus ƒe akameti ɖeka eɖe nume ku ɖe Red Plus ƒe gɔmesese ŋu. Red Plus nye ɖoɖo ɖe ke míabe gɔvimɛnta ɖo bena míawɔ dɔ asɔ gbe nu le ati soso ku ave soso be nyawo gbɔ elabena le 2010 mea FAO eva kpɔ dzesi bena le Togo fia mi ɖo ave sugbɔ o vɔa mi dzo sona atiwo sugbɔ ye ŋutie gɔvimɛnta bu tame kpɔ bena ɖoɖo ko yɔ be Red Plusa ela te ŋu kpe ɖo mía ŋuti awɔ dɔ ɖewo leke míalé be na atiwo parce que ati sosoa ku ave sosoa enana bena enu ke míyɔna be changement climatique evana. Ne míkpɔ fifia mí la te ŋu kpɔ dzesi be zozo nɔna sugbɔ eye ga ɖe me tsã mí ŋgba nyana gake me edzia dzana alo gake me ye ŋdɔkusu la va o. Woku nu mea woakpɔ bena ame ŋutɔ ye nana ye enua dzɔna. Mi sona ati vɔa mi trɔ dona ati o. Ye na bena gɔvimɛnta be ne la nyoa mi la wɔ dɔ so Red Plus ŋuti akpɔ bena ɖe leke enuwo la te yi ɖo ma. Aƒetɔ Atakuna gaɖe nu me ku ɖe viɖe si ado tso ɖoɖo sia me le ati ŋu. Viɖe ke míakpɔ o, mínya bena atia enye enu nyuie ɖe. Atia nye nu ɖe ke xɔasi sugbɔ. Ati nana ye edzi dzana. Ne woyi woyi agble tsã, ne enu ti kɔ na woa, wòla dzi ati ɖe agbɔ dzi vi ɖe. Ati tsã enye nuɖuɖu na mí, enye atike na mí. Wòfɔ gbe ɖeka ye nuɖekpe mele asiwòa, wòle dzi ga vi ɖe. Susu ke vana tame na mía enye bena ne mate ŋu kpɔ ati ɖea, ame mate ŋu sɔe ava sa alo awɔ aka asɔ sa. Egɔme nyi bena ati ŋutɔa enye nu ɖe xɔasi. Ye ŋutie mí be míɖo la lé be nɛ. Vɔa ne mí le sɔe atia, míatrɔ do bu alo ne mí dza sɔea, míɖo la biɔ renseignement akpɔ bena ɖe atia ɖe ne ŋdza sɔea, leke ŋutɔ mate ŋu sɔe ye be la gba si o akpe ɖe ŋutinye o. Aƒetɔ Atakuna ɖo aɖaŋu na dumeviwo ku ɖe afɔ si woaɖe hena ɖoɖoa ƒe ŋkɔgbedede. Enya ke mate ŋu gblɔa enye bena le ɣeyiɣia mea, ehiã bena Togovi ɖe sia ɖe nedze agbagba. Nu ka afi ke wòle o alo edɔ ke wòwɔna o, ne wòse be bɔbɔ ɖe le alo wole yɔ ame le afi ɖe ava gblɔ ave ku ati be nya, wòɖo la dze agbagba ayi. Wòtsã wònyi ŋutsu, wònyi nyɔnu, wònyi agbledela o, nu ke wòte nyi o, wòɖo la dze agbagba ayi agblɔ wòtsã susuwo ko le asiwòa. Elabena mí le kpɔ eme sonuwo ko le va mí le kpɔe vɔ, edzi mí le dza o. Zozo tso le kaka ne wòkpɔ míabe Togo dukɔa me fia, sã ne woyi kpali mea, zozo menɔna kpali me sugbɔ o. Vɔa egbea ne woyia, zozo le kpali me sugbɔ elabena wosɔ atiwo. Mí ɖo la enuwo kpata ele dzɔ mí le kpɔe vɔ. Mí ɖo la dze agbagba ayi nene be bɔbɔwo me aɖe susuwo ke le mía sia agblɔ nu ke le míabe dzime ŋu, leke míawɔe ɖo ne ati ku avewo be belélea va yi ŋkɔ vi ɖe o. Esia nye Aƒetɔ Atakuna Blaise. Red Plus ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Amegbetɔ ƒe ɖiɖiɖeme kpea ɖe eƒe lãmesẽmenɔnɔ ŋu eye wòkpea ɖe dɔnɔwo ƒe hayahaya ŋu. Gake zi geɖe la, howɔwɔ ƒomevi vovovowo abe mɔte, tsɔtsiwo, eŋu kple mɔgbedewo, ahafiasewo ƒe wɔnawoa, wova zu tagba na amewo le woƒe ɖiɖeme ƒe ɣeyiɣiwo. Ɖe ese li na howɔwɔ vivovo siawo wɔwɔa? Aƒetɔ Logro Bruno, Tsieviedoa dzikpɔla, eɖe nu me gblɔ be. Ese ku ɖe mɔte tutu ŋuti le game ɖewo. Midze mɔte dzi tso ŋdɛ mea, ga wuieve ko miɖo la tɔ te. Miagba tɔ dzi ga ve ku fã, ga nyi ko mitɔ te. Wotrɔ me ga nyi koa, miaya vɔ. Ne fiɔse le asiwòa, kema ne le ʋu fiɔsea le enu ya ƒom le me kaka ne gbe ƒo ga wuieve ko la tɔ te. Le agba te ŋu atɔ dzi ga ve ku fã ase ɖe ga nyi mu. Ga nyia kema le ɖo la ɖiɖi musique wa keke bon za ga wuiɖekɛ za ga wuieve mɔ wa ke le tɔ te. Tsɔtsitɔwo ŋutɔ tsɔ nya be ɖo ga ɖewo mea, yewo be nu yiwo ke ƒom yewo lea, eɖo la ɖiɖi akpɔtɔ. Ko ga wuieve me mawoa, nenye be miewɔna tsɔtsi le afi ɖe keke tsã, ke ma eɖo la ɖiɖi. Fi ɖe sia ɖe yi ke mílea, Mawu le mía gbɔ. Ke ela ɖe fia be ga ɖewo mea, ebe ne wotsɔ gakogoe woatsɔ akafu yi ŋkɔ pɛpɛpɛ vɔ ga ɖewo mea, yi wòle mía gbɔ xoxo koa, tso ga wuieve yi ga eve ko fa mɔwoa, woate ŋu aɖiɖi viɖe. Ke ne wowɔ ŋkeke ke ne ƒo zã ga anyi mɔ koa, ke woaɖiɖi vi, woagba ɖiɖi tsã na ame yiwo ke le ekpɔ tɔkpɔa ne woate ŋu awɔ woabe dɔ alo ate ŋu agbɔ ɖe eme vie. Ke ne le alea ɖe, ɖe tohehe aɖe li na ame siwo da le se siawo dzia? Tsieviedoa dzikpɔla gaɖe eme gblɔ be. Mia agbegbenɔgbã ne gba kpɔtɔ edzi ma, tohehewo wole gbãgbã zã kaka ava se ɖe fiɔsea be tutu, ava se ɖe confession religieuse be tutu faa nyo sĩĩ gbɔ. Eɖewo li ya la te nye ga. Be ɖegbe wɔ enua mi gblɔe dokpe koa ke míava ka ga ɖe nɔ la tu. Ne mi kpɔ be ega le te tum facilement míava tɔ te wo sĩĩ gbɔ. Kpɔ ɖa be ɖe la te ŋu ase nu ya. Vɔa ke medi be mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya magblɔ na ame sia ame yi ke Mawu ƒona nu ƒona be amegbetɔ be tranquillité ya míɖo la respecter ya koe, míɖo la de bubu eŋuti koe. Esia nye Aƒetɔ Logro Bruno Tsieviedoa dzikpɔla ƒe numeɖeɖe ku ɖe ehowɔwɔ vivivowo ŋu. Kristo-hame La Grande Grâce ƒe Biblia Nusrɔ̃ƒea, ITG, le Tsievie le suku ƒe nuwuwu wɔna gã aɖe dem tome kɔsiɖa si gbɔna le Tsievie si woyɔ be Nusrɔ̃lawo ƒe Kɔsiɖa. Aƒetɔ Bodzona Eric, Biblia Nusrɔ̃ƒe ITG-a ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka, eɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Taɖodzinua nyo be míwɔ le tri ame ade be sukulu va yi. Fifia mí míxɔ gbɔ ɖe eme. Míana be míabe Biblia sukuluviwo katã woage ɖe azã me. Eye taɖodzinu vegoa ye nyi be ame yiwo katã le se nu ku ɖe míabe Biblia sukulua ŋutia, míawɔ yɔyɔ na wo be woneva kpɔ nuteƒe ne woanya bena Biblia sukulu yi be nya gblɔm míele ITG-a, Mawu ŋutɔe le nu ƒoƒom le fi ma, menyo fefe be nu ye o. Aƒetɔ Bodzo na ɖe ɖoɖo vovovowo siwo le wɔnaa ŋu ɖe go. Kɔsiɖa yi gbɔnɔ nyitsɔtɔa, míɖo wɔna gã aɖe kee míyɔɛ be La Semaine de l'Etudiant. Kɔsiɖa mea, míɖo wɔna vovovovo. Tso Dzoɖagbea, míya ɖo mawunyakaka le kɔŋdzi. Braɖagbea, míya ɖo ɣeyiɣi ɖe kee Biblia sukuvi ɖesiaɖe dza ɖe nu yi wòva srɔ̃ le Biblia sukulu ɖe go. Eye Kuɖagbea, míɖo subɔsubɔgba kple gbedodoɖa be ɣeyiɣi ɖe na Biblia sukuluviwo kudo amesiame. Yɔɖagbea, míɖo ɣeyiɣi bubu kee mítsɔ ŋkɔ nɛ be La Soirée Détente na Biblia sukuluviwo, eya Biblia sukuluviwo ɖeɖekoe. Míya wɔ toto vi ɖe eye míanɔ akplɔ ɖeka ŋuti ke míanɔ nu ɖum eye míanɔ enu ƒoƒom ku ɖe Biblia sukulu be yiyi ke míwɔ va yia ŋuti. Fiɖagbea, míɖo ɣeyiɣi bubu ke míya aɖe nɔnɔmetata na sukuluviwo ke ƒom ƒu ku ɖe Biblia sukulu hã ŋuti. Memleɖagbea, míɖo ɣeyiɣi bubu ke míyɔ be Autour de la Bible. Biabia ɖe sia ɖe ke gbe le asiwò koa, nàte ŋu abia. Eye kɔsiɖagbea, míyɔ subɔsubɔ gã aɖe eye le subɔsubɔa mea, amewo dza xɔ ɖaseɖigbalẽwo, amewo dza xɔ ŋusẽdodo enu vovovovowo eye medza bɔbɔ. Ta mi wɔ yɔyɔ na mia dometɔ ɖe sia ɖe be miava kpɔ gome le eme eye miava kpɔ nu dzɔatsuwo Mawu le wɔwɔm le Biblia sukulu ma me. Ewɔ yɔyɔ na Kristotɔwo ku ɖe Biblia sɔsrɔ̃ ƒe vevienyenye ŋu. Enyo be nàtrɔ dzi me nàtsɔ agbo na Yesu Kristo. Vɔ akpa bubu yie le vevie na Yesu Kristo nye be míazu ebe nusrɔ̃la. Míyina tsɔtsia, mívae sena Mawu ƒe nya. Vɔ mímeɖona mɔnukpɔkpɔ biana nu ku ɖe agbalẽ bubuwo ŋuti o, nyana nu ku ɖe le yi woŋlɔ agbalẽa ɖo, le yi womeŋlɔe ɖo o, nu kewo katã ku ɖe Biblia me be agbalẽwo ŋutia mímenyae o. Ye ŋuti ta be Kristotɔ yi trɔ dzimea, eɖo la aŋlɔ ŋkɔ le Biblia sukulu ɖe eye wòawɔ nusɔsrɔ̃ kee be ye tsã wòatsi le xɔsea me. Menye pasɔ ɖeka koe la gblɔe kaƒi wòanya be lee lee wòle yɔ. Etsã eɖo la tsi le xɔsea me be wòava zu Yesu be ɖɔlitɔ azɔlia me. Ye wɔe be miamado ŋusẽ nɔvi ɖe kpekpe yie tsɔ be agbe ne Yesu Kristo. Esiae nye Aƒetɔ Bodzona Eric, Biblia Nusrɔ̃ƒe ITG ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe ku ɖe wɔna si tem wole tome ŋu. Fufɔfɔ nye nu vevie si srɔ̃tɔwo kpɔa mɔ na hena ƒomea ƒe kelili kple dzidzɔkpɔkpɔ. Eye ne nyɔnua fɔ fua, edze na beléle hena ekple efua ƒe dedienɔnɔ. Eya ta le dɔyɔlawo ƒe numeɖeɖe nu la, funɔa edze na dodokpɔ vovovowo. Aƒenɔ Mensah Kafui, vixela le Tieye Polyclinique, eɖe nu me ku ɖe dodokpɔwo ƒe vevienyenye ŋu. Efunɔ be dodokpɔwoa, míagblɔ be wo sugbɔ viɖe. Vɔa ekewo le veviɖe na mí ŋutɔ koŋua enyi groupage. Míɖo la nya ehun ke le lãme nɛa. Ke ŋgbɔ la kpɔ hũa be gbɔ susu me enyo alo ehun vɔ le lãme na ame alo hun ke lia mu sugbɔ oa, ehun tike be ɖo la leke be la nɔ ɖo ohun be nyɔ keke kpoa etsã nyina analyse gã ɖe wo biɔ na míɔna be NFS. Vɔa kɔƒewo dzi ye ehun ɖeƒe gãwo mu le ke wo la te wɔ leke be NFS oa, mí wɔna ɖe ke ya nana mí kpo be ehũa ele leke ye mí yɔnɛ ya be TH. Etsã ele veviɖe na funɔ ɖe kpekpe be ba wɔ leke be dodokpɔa. Analyse wo le gbogbo ɖe. Ke mí wɔna analyse wo le fũu ke efunɔ ɖo la wɔ. Ke le vixela ƒe numeɖeɖe nu la, to vovo na dodokpɔ vovovoawoa, fudada le vevie hena fua ƒe dedienɔnɔ. Donc adzidze ko kekewo la nɔ wɔ na funɔ le ebe fufɔfɔa me kaka va na evidzidzi be game. Eke va keŋgbɔ ebe dzi via, dzidze ko wo wɔ nɛ keŋgbɔ ebe dzi via, prenatal. Míagblɔ be leke be consultation prénatale-a? Nyɔnu ke si efu le ye la wɔ leke be consultation-a? Efu nɔ ɖe kpekpe. Mígblɔnɛ le míabe gbea me be woada fua. Hum, donc ame ɖe kpekpe ke fɔ fu kpɔa, ezi edzi vevietɔ le egbe be ŋkekea me be ba va efudaƒe akpɔ ɖa bena woanɔ xɔ dzidziwo kpɔ leke be le o, leke ɖevia tsã le o. Menye nu be nyi be ne dzro wòa ye o. Zizi ye be ɖo la nyi na funɔ ɖe kpekpe. Ne mísɔ leke ye mídana efu ɖo sãa. Míkpɔ be mía nɔwoa, woyina ƒudaƒe edziedziedzi. Nyɔnu ɖeka fifia la te da ƒu si gbe amasiɖekɛ. Vɔa wokpɔe do dzesi be eƒu nyi ŋɖe bena gaɖekpekpe gamea la te he nugbegblẽ va. Ye wodoe dzesi tsã be menyi be amea nenɔ va kɔa dzi sugbɔ sugbɔ eye nyi nya o. Kpɔa egbe be nukekea wole biɔ so mía gbɔ be eƒu dada. Ne vi klẽm ɖe amea va tsã, ebelele ke mi la sɔ nɛa, ela na bena enu mate ŋu gblẽ le ŋuti o. Fɔ fu ya wòɖo la da zi ɖeka tete le wetri tɔ̃ tutugbã me. Esia nye Aƒenɔ Mensah Kafui si xela le Polyclinique Tevie ƒe numeɖeɖe. Amlɔkɔe dɔwɔƒea le Ƒugo nutoa me alo OTR Maritime Tevie ede nɔvi kadede fɔbɔl kametete wɔna aɖe dome nyitsɔ Memleɖagbe va yi le Docteur Carlo fɔbɔl ƒoƒea le Tevie. Hoʋiʋlia va eme le OTR Maritime Douane kple OTR Maritime Impôt dome. Le nuwuwua, Impôt de age eve na Douane wòxe ɖeka le eŋu. Aƒenɔ Adokpa Esi, OTR Maritime Impôt ƒe etatɔa, eɖe eƒe seselelãme ɖe go. Woƒo bɔlu nyuie ɖe, edzɔ dzi nam, enyo. Occasion nyuie ɖe be nyi be ne nene be nuwɔ míagate nɔ wɔe ale be míaganɔ du gasiagame, enyo. Esia nye Aƒenɔ Adokpa Esi Otea Maritime Impôt ƒe tatɔa ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Aƒetɔ Ŋutsugã Yao Kuma Romaric, dɔwɔla le OTR Douane si ganye woƒe abɔbla la, eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go ɖe ɖoa ŋu. Matcha míƒoa, mída akpe, menye competition ye míwɔ. Enua koe nye be mía Office Togolais des Recettes, OTR, me amewo ɖeɖe Joan kple Empo. Mía katã ye bɔ ye mí constitue office-a. Eya mí di be ne mí le Martin ma mea, mía kekeŋua vovototo mele mía me o. Eya ta míama ƒetɔwo wokpɔe be match ya woa a organiser ne míatrɔ adze si mía nɔnɔewo le kplua me. Matɔ nɔ secteur ɖeka me ne madze si mía nɔnɔewo. Egbea nyea meda akpe na míaƒe tatɔ ne ɖoɖo ke wowɔa edzɔ dzi na mí parce que vovototo manɔ mía me o. Nu ɖeka ko mí nyo. Mígbe eya ne gase ɖe ya dzi o. Gododoa ne nɔ dzi yi ɖe game dzi game dzi game la kadodo tɔxɛ la nɔ mía me. Menye be ame ɖe ɖu nɔvia dzi alo ame ɖe meɖu nɔvia dzi menya ye o. Vevitɔ nye be míagbe ado go akpɔ dzidzɔ ɖe du na amewo ne nya be míawo tsã míenye edɔwɔlawo le ziwea me. Esia nye aƒetɔ ŋutsu gã Yao Kumar Romaric, dɔwɔla le OTR ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ Kpante Daniel, dɔwɔla le OTR Impôt si ganye bɔlfiala ehã eɖe eƒe sese le lãme ɖe go. Mi le da akpe na OTR be ŋkɔnɔtɔwo na enu wobe míawɔ le egbe be ŋkekea mea. Magblɔ be dziɖuɖua le na míame evea kpata ye parce que egbe mea impôt ku douane wotrɔ zu ɖeka donc dziɖuɖua le na míame evea kpoe vɔa le terrain dzi wola kpɔ bena impôt ye ɖu dzi vɔa mía kpata kpoe ɖu dzi lo. Esia nye aƒetɔ Kpante Daniel, dɔwɔla le OTR Impôt si ganye bɔlfiala ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Aƒetɔ Kpante Daniel ƒe nya siawo dzie míase ɣetrɔ sia ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo ade akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain gblɔ wo eye Gaetan Amuzu wɔ mɔɖaŋudɔa. Ke míede akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta eye míagaɖo ŋku nyatakakawo dzi agblɔ be Red Plus hatsotsoa ƒe ŋkeke etɔ̃ tutuɖo si wòde tome na nyakakadɔwɔlawo le Tsevia wu nu nyitsɔ memleɖagbe va yi. Amegbetɔ ƒe ɖiɖi ɖe eme kpea ɖe eƒe lãmesẽmenɔnɔ ŋu eya ta wòle be amewo nalé woƒe howɔwɔwo. Amlɔkɔe dɔwɔƒea le Ƒugonutoa me alo OTR Maritime Tsevia ede nɔvi kadede fɔbɔl kametete aɖe tome nyitsɔ memleɖagbe. Ke míede akpe ɖe miaƒe etodzinɔnɔ ta ke mienɔ to dzi na míaƒe wɔna bubuwo.